Para jemaah Majelis Taklim Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara nikmat yang besar yang Allah berikan kepada kita sesudah nikmat iman dan Islam adalah nikmat afiah. Dan kita sering minta kepada Allah, kita sering berdoa kepada Allah agar diberikan afiah itu. Bahkan dalam doa salat witir, kita minta afwa wal afiyah, minta kamal al afiyah. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah wal mu'afatad daimah fid din wad dunya wal akhirah. Di antara doa yang sering kita baca jua, Allahumma yassir lana umurana ma'ar rahah liqulubina wa abdanina wassalamah wal afiyah. Jadi afiah ini sering kita minta kepada Allah dan sering kita berdoa agar diberikan afiah kepada kita. Namun sangat disayangkan, banyak di antara kita hanya bisa menyebut afiah, minta sehat afiat, tapi kada tahu apa yang dimaksud dengan afiat itu. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beliau mengatakan, "Al-afiyatu ala asyarati aujuhin." Afiat itu atas 10 rupa. Jadi kalau kita minta afiat kepada Allah, berarti kita minta 10 macam ini lawan Allah. Jadi minta lawan Allah tuh ringkas, tapi dapatnya banyak. Badoa lawan Allah Ta'ala itu biar handap, tapi mengerti apa yang diminta. Daripada bepanjang-panjang badoa, 2-3 jam badoa, tapi kadada mangartinya, kadada paham, jangankan urang, saurang nang tukang baca haja kada paham. Apa artinya doa nang ini? Lebih baik kita berdoa dengan ringkas, tapi napa nang diminta tu mengerti, paham kita. Kita minta lawan Allah afiat, dan Nabi menganjurkan agar kita minta afiat. "Idza sa'altumullaha fas'aluhul afiyah." "Idza sa'altumullah," apabila kalian minta lawan Allah, "fas'aluhul afiyah," minta lawan Tuhan afiat. Nabi menyuruh minta afiat aja. Karena dalam afiat itu mengandung 10 rupa atau 10 macam anugerah Tuhan. "Khamsatun fid dunya wa khamsatun fil akhirah." Lima macam bentuk itu di dunia dapatnya. Bila kita minta afiat, Allah kabulakan, lima macam diberi Tuhan di dunia dengan satu kalimat afiat itu. Bila kabul, minta afiat lawan Tuhan, kabul, lima macam di dunia dapat. "Wa khamsatun fil akhirah," dan lima macam kaina di akhirat. Jadi, lima macam di dunia, lima macam di akhirat. "Fa ammal lati fid dunya," adapun sesuatu yang Allah beri di dunia bagi orang nang minta afiat. Yang pertama, al-ilmu, ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat. Jadi ringkas kita minta, "Ya Allah, ulun minta afiat, nas'alukal afiyah, Ulun minta afiat, ya Allah. Afiat itu apa? Pertama, ilmu nang bermanfaat. Arti ilmu nang bermanfaat, saurang nini kawa maamalakan napa nang sudah dipelajari dari guru, sehingga menambah takut lawan Tuhan, menambah rindu lawan Tuhan, menambah zuhud lawan dunia. Itu ilmu nang bermanfaat nitu. Innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Hanya saja nang takut lawan Allah dari hambanya tu ulama, urang-urang beilmu. Biar titalnya pedagang, biar titalnya pegawai negeri, tapi inya takutan lawan Allah Ta'ala, di sisi Allah ulama urang nitu. Nah, ulama itu artinya orang yang punya ilmu dan dia mengamalkan ilmunya. Tahu lawan Allah Ta'ala, nah, maha melihat gawiannya, maha memperhatikan perbuatannya, sehingga dia takut kepada Allah. Apapun profesinya, seorang pedagang nang takut lawan Tuhan, inya kada wani curang ketika bedagang. Itu ulama di sisi Allah, karena inya takut lawan Tuhan. Seorang pegawai negeri, pejabat nang takut lawan Tuhan, ulama di sisi Tuhan. Pegawai perusahaan nang takut lawan Tuhan, ulama di sisi Tuhan. Sebaliknya, biar tital kiai, tuan guru tital di masyarakat, bulang ganal kaya kataraan, tapi lawan Tuhan kada takutan. Lawan Tuhan wani, wani maksiat. Nah, itu jauh daripada tital ulama di sisi Tuhan. Lain ulama itu di sisi Tuhan, itu fajir, urang durjana, urang fasik. Nah, jadi minta ilmu nang bermanfaat, cukup satu kalimat afiah. Bila kita dapat ilmu nang bermanfaat ni untung. Ilmu nang kita ambil manfaat itu adalah sesuatu yang cagaran jadi sumber pahala kita yang akan terus mengalir kepada kita walaupun kita sudah wafat. Termasuk nang tiga nang dikatakan Nabi, bahwa apabila kita meninggal, terputus amal kecuali tiga. Nah, termasuk nang tiga tu ilmun yuntafa'u bih. Ilmu nang diambil manfaat. Siapa nang maambil manfaat? Baik urang atau kita saurang. Kita belajar dari guru, nang penting ilmu tu diguruakan. Innamal ilmu bitta'allum. Hanya saja ilmu tu dengan belajar. Belajar tentu ada guru. Nah, innamal ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bisayyidil basyar. Ilmu nang muktabar itu yang sampai sanad keilmuannya sampai kepada Rasulullah. Yang tersambung sanad keilmuannya kepada Rasulullah. Kita belajar dari guru, guru ka guru, guru ka guru sampai ke Rasulullah, itu ngarannya ilmu nang sahih. Kita amalakan ilmu nitu, pian meninggal ja. Pian meninggal, pahala amalan tu akan terus datang. Karena apa? Karena Allah Ta'ala tahu, seandainya kada kumatiakan ja Tuhannya, terus maamalakan ilmu nang didapatnya dari guru, baik berupa amalan atau apa. Ini pentingnya beguru nitu. Sakira jadi amal jariah, sakira jadi sumber pahala nang terus datang ke kita kalau kita sudah wafat. Jadi kada sah, kada sah kalau kita itu dapat amalan di mana, dari Google, Mbah Google. Buka di YouTube, buka di Google, ada amalan, amalakan, beguru kada, kemana sanadnya nitu? Oh, di Google, siapa pendiri Google? Di Facebook, siapa maulah Facebook? Bila pian dapat amalan di Google, di Facebook, di YouTube, macam-macam, bawa ka guru. Jar guru, ini baik ai. Berarti sanad pian dari sidin tu. Kaya apa guru nang ini ulun amalakan? Amalakan jar sidin. Sidin sudah tanggung jawabnya tu. Nah, kecuali ha salawat. Amun salawat tu sanadnya langsung ka Allah Ta'ala. Mun amal-amalan lain pian perlu beguru. Perlu beguru. Pian misalnya dapat amalan apakah dari guru, pian amalakan tarus. Contoh misalnya kaya dalail atau apakah. Kalau contoh kaya ratib haddad tadi nah, ratib haddad pian amalakan, meninggal pian, pahala amalan ratib haddad tu terus datang kepada sampian kena, walaupun pian meninggal. Karena dari ini ilmu ngarannya. Ilmu yang diamalkan, ilmu yang diambil manfaat ulih pian saurang. Nah, orang nang minta afiat, orang nang minta afiat, Allah kabulakan doanya, maka hatinya akan digerakkan Tuhan untuk menuntut ilmu dan akan diberikan taufik hidayah untuk mengambil manfaat dari ilmunya itu. Nah, itu. Jadi jangan ditinggal doa afiat nih, rugi kita. Handap aja, tapi pang luar biasa. Yang kedua, makna afiat itu wal ibadatu, ibadah. Karena banyak haja urang nang bailmu, tapi kada rajin baibadat, kada rajin baamalan. Karena banyak nang mencegah kita untuk baibadat nih, di antaranya dosa-dosa kita tu nah. Dosa-dosa nini nang menghalangi kita untuk baibadat. Karena orang baibadat tu hakikatnya masuk ke hadrat Tuhan. Hadrat Tuhan itu adalah hadrat yang suci. Orang-orang yang bercelumur dengan dosa kada akan bisa masuk ke hadrat Tuhan. Rumah Tuhan di dunia masjid. Maka masjid ini haram hukumnya dimasuki oleh orang-orang yang bercelumur dengan janabah, junub. Urang junub tuh, urang haid, haram masuk ke masjid. Karena dirinya kotor dengan janabah, dengan haid itu. Nah, sementara urang nang junub itu, dia junub karena sesuatu yang dihalalkan oleh agama. Dihalalkan kalau urang dua laki bini misalnya junub, masuk ke masjid haram. Padahal sebabnya halal tuh. Karena ditakutkan mencelumuri, marigati masjid nang merupakan rumah Allah. Nah, apalagi hadrat Allah dimasuki oleh orang nang penuh dosa, nyata kada kawa sudah. Jadi orang-orang nang badosa itu zahirnya aja baibadat, batinnya jauh daripada hadrat. Di luar hadrat inya baibadat. Kita berzikir tu masuk ke hadrat tu. Bila tanda kita diterima di hadrat itu, kita nyaman berzikir, ingat Allah. Ingat Allah nang kita zikiri ni. Dan hati kita tentram. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Tanang, bahagia. Itu tanda kita diterima di hadrat urang. Ibarat kita jadi tamu, tuan rumah menerima kita, melayani kita, lalu nyaman ai kulir bulik. Tapi amun bailang kanu di urang, urangnya kada hira-hiran, bapikir bulik ha lalu tu. Kada dihirani urang napa? Kada dihirani urang. Nah, kita minta afiat, minta afiat Afiat itu selamat dari dosa, selamat dari maksiat. Sehingga apa? Sehingga dengan kita diselamatkan Tuhan daripada maksiat dan dosa, akhirnya taufik hidayah itu datangan kepada kita. Amun kadada taufiknya, berat baibadat nih. Baca Quran jangankan sahajuz, satangah juz, salambar gin kada tabaca. Salambar kada tabaca. Mun kadada taufiknya, jangankan zikir 1000, 100, nang 10 haja gin imbah magrib, imbah subuh taliung. Mun kadada taufiknya, berat. Minta lawan Tuhan afiat. Sakira dapat taufik hidayah, sehingga kawa baibadat. Nah, itu. Yang ketiga, afiat itu ar-rizqul halal. Makna afiat itu rizki yang halal. Asa rutin haja membaca. Man qara'al bab walajah. Siapa terus-menerus mengatuk lawang, walajah, dia akan memasuki lawang nitu. Gandah tarus. Bukai urang haja tu, mauk urang. Kada dibukai, mauk jua urang nini. Allah Ta'ala tu karim. Allah Ta'ala itu pemurah. Allah Ta'ala itu rahim, penyayang. Allah Ta'ala itu rauf, pengasih. Pintu sidin kita ketuk, minta lawan sidin anugerah, sakira napa nang kita dapatkan daripada rezeki itu halal. Bila sudah kita minta lawan Tuhan rezeki nang halal, Allah kabulakan, maka jalan datangnya rezeki dari nang halal tu tabukaan. Sementara jalan datangnya rezeki nang haram tu ditutup Tuhan. Ditutup Tuhan. Bila urang tu cagaran mambari kita duit haram atau urang tu gawiannya nang haram, tatutup hatinya handak mambari kita. Tatutup hatinya handak membantui kita. Tu bila kabul doa nitu. Bila kabul doa. Jadi jangan sakit hati kalau kita mau maamalakan doa afiat ini. Biasanya urang tu membantu kita, biasanya urang tu perhatian lawan kita. Tiba-tiba wayah ini ubah, kada membantui lagi. Jangan sakit hati kalau itu kabulnya doa yang selama ini kita panjatkan lawan Tuhan. Kalau-kalau usaha urang tu pina ubah, nang asalnya halal, baik, kan kada tahu pang keadaan. Lalu berubah, nang asalnya baik, inya bausaha, timbul jadi rusak karena tuntutan atau apa kita kada tahu. Jadi kada baiklah usahanya. Kita minta lawan Tuhan afiat, salamat nini nah. Kan kalau dapat rezeki nang haram tu kada afiat, kada salamat. Kullu lahmin nabata min suhtin fannar aula bih. Setiap daging yang tumbuh dari nang haram, neraka. Afiat lah nitu. Kadada afiat nitu. Kadada afiat. Nah, jadi minta afiat, terus saja minta lawan Tuhan afiat. Nah, di antara makna afiat, di antara makna afiat nang Allah beri kena di dunia adalah ar-rizqu minal halal, rezeki dari nang halal. Maka duanya hafal aja kita berataan itu. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah. Afiyah. Kemudian lagi makna afiat, was-sabru ala syiddah. Sabar atas kesulitan. Nah, ini urang afiat tu diberi Tuhan sifat sabar ketika menghadapi kesulitan hidup. Inya kehidupan ni seperti roda, misalnya roda kehidupan, kadang di atas, kadang di bawah. Ini berputar roda kehidupan ni. Nah, ketika seseorang itu putaran rodanya taka bawah, kadang-kadang inya lapas kontrol. Lapas kontrol, kada bisa menyikapi. Kada sadar inya bahwa inya sedang diuji. Nah, maka bila bakaluh kasah, ini jadi bala. Al-jaza tamamul bala. Kaluh kasah tu kesempurnaan bala. Ujian tuh, bila kita bawa bakaluh kasah, jadi bala bencana nitu. Pada urang mauji kita sebenarnya. Kita kada sabar, jadi bala, jadi bencana, jadi hukuman. Jadi hukuman. Nah, kamun kita diberi Allah afiat, karena kita sering berdoa minta afiat, ketika kehidupan kita dalam posisi sulit, ibarat roda kehidupan itu takana di bawah, Allah sayang lawan kita, Allah sayang lawan kita, diberinya afiat kita, disabarkannya atas menghadapi syiddah kesulitan hidup itu. Dan di balik kesulitan itu ada kemudahan. Inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya di balik kesulitan, yusra, ada kemudahan. Bahkan itu dua kali lagi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Surah Alam Nasyrah. Sesungguhnya beserta kesulitan ada kemudahan. Sesungguhnya beserta kesulitan yang tadi ada kemudahan nang lain lagi. Itu kaidah ilmu bahasa Arab, apabila ma'rifat itu diulang-ulang, kan alif lam itu kan alif lam ma'rifat tuh. Al-usri itu urangnya satu. Itu haja kesulitan itu nang tadi haja kesulitannya. Karena itu kalimatnya ma'rifat. Isim ma'rifat, untung ai. Nang mengaji ilmu nahu ni tahu. Nah, ada yusra itu isimnya nakirah. Bila diulang-ulang isim nakirah ini, pa urangnya lain. Pa urangnya lain. Artinya, satu kesulitan nang Allah timpakan kepada kita hamba, bila kita sabar dalam menyikapinya, dua kemudahan akan datang kepada kita. Itu janji Tuhan. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya beserta kesulitan ada kemudahan. Diulangi lagi, inna ma'al usri, sesungguhnya beserta satu kesulitan yang tadi. Urangnya sama kesulitannya ta. Kesulitan ekonomi, ekonomi aja, bukan kesulitan dalam berumah tangga, kesulitan karena macam-macam, kada, sabuting aja kesulitannya. Ada janji Tuhan, yusra, ada dua kemudahan di situ. Nah, ibarat langit nang mendung tu kada salawasan kalu mendung. Hah? Di balik mendungnya langit tu ada cahaya matahari nang bersinar terang. Kada mungkin mandung balalawasan. Pasti ada tarangnya. Ibarat urang tuh handak marasaakan indahnya matahari terbit di pagi hari, inya harus marasaakan kelamnya malam hari nitu. Amun malam hari guring haja, bangun siang, kada apa-apa ai. Tapi bila urang tuh tangah malam tuh katakutanan, asa disasah hantu. Kada kawa guring samalaman. Begitu mandangar urang nang batarhim haja di masjid, asa tanang hati sudah. Nah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi sabar haja mahadapi ujian tuh, sabar haja. Jangan stres, jangan pusang. Dan Allah Ta'ala itu pasti membukaakan jalan bila urang nitu sabar. Wa basyiris sabirin. Berikan kabar gembira kepada orang-orang sabar. Kesulitan nang apa haja, bila pian sarahakan ka Allah Ta'ala, pasti ada solusinya. Amun pian kada basarah lawan Tuhan, disikapi dengan hati haja, dengan diri haja. Karena salama ini maandalakan kapintaran saurang. Saurang marasa harat bacari, marasa harat bapikir. Kada kawa, kada kawa diri ni. Diri ni kada kawa napa-napa. Bila masih maandalakan diri, maandalakan kapintaran diri, kemampuan diri, diuji Tuhan dengan syiddah ini berat am cagaran. Kada sanggup. Karena Tuhan kada katuju lawan urang-urang nang maandalakan dirinya nitu baandak di sumbung. Langsung haja sarahakan ka Tuhan. Maulah pesantren ni mun nang maandalakan kemampuan diri, mauk jua. Maurusi diri saurang haja gin lapah. Apalagi maurusi santri-santri nang macam-macam kalakuan. Nah, maka kadang-kadang santri ini urang buangan jua. Ai, ulun berapa kali nang kuitan aja menyarah. Kami guru aja menyarah menggaduh, kan diserahkan ke kami. Bayangakan itu. Tapi kada saurang pang. Kada saurang pang nang menggaduh, sarahakan ke Allah Ta'ala. Mudahan, nya doa aja lagi, mudahan jadi anak nang saleh. Nah, gitu. Mun maandalakan ke saurang, guru bangil tuh, guru bangil tuh. Murid alim-alim berataan. Guru bangil tuh, guru sakumpul tuh karamatnya guru bangil tuh. Guru sakumpulnya murid nang hibat pasti lahir dari guru nang hibat. Guru sakumpul murid guru bangil, guru Syukri, ayah guru Jarkasi, guru Danau tu nang murid guru bangil jua. Nah, jadi guru bangil tu kada tapi anu kada sidin murid, cuma bila tangah malam sidin bangun doakan. Itu senjata mukmin sudah. Ad-doa silahul mukmin. Doa itu senjatanya orang beriman. Amun kadada doa, napa lagi senjata kita? Diri kada kawa, kapintaran kada kawa. Nabi sudah membekali kita dengan senjata. Senjata kita doa. Nah, sudah dipadahi Nabi. Kita narai kada mau, kada mau menggunakan senjata kita nini. Lain senjata nang di bawah lain. Wah, nini. Pahaman tu lain banar. Santri ini tafsir jalan lain. Ada haja jalannya. Yang kelima, wasyukru ala ni'mah. Orang yang minta afiat diberi Allah pandai bersyukur atas nikmat. Sehingga dengan inya bisa bersyukur atas nikmat, nikmat tu kada cagaran hilang. Bahkan nikmat tu bertambah, bertambah. Lain syakartum la azidannakum. Bila kalian bersyukur, pasti kutambahi, jar Tuhan. Tu janji Tuhan itu. Ada percaya? Kafir. Janji Tuhan. Nah, orang minta afiat, bila inya kabul doanya nintu, inya dapat nikmat. Allah berikan hidayah, taufik, sehingga kawa mensyukuri lawan nikmat nitu. Sehingga nikmat nang ada tu kada cagaran bakurang, apalagi hilang, bakurang aja kada. Bakurang aja kada. Tapi waspadalah, bila nikmat itu bertambah, cagaran banyak tu nang dengki, nang memusuhi. Itu sudah anu nitu. Pian diberi Tuhan nikmat harta, bertambah harta pian karena pian syukuri. Banyak jua nang hiri, banyak jua nang kada katuju lawan pian. Tapi jangan ditanggapi nitu, jangan ditanggapi. Mun kita mananggapi urang-urang nang hiri, kada katanggapan itu kita. Sarahkan ke Allah Ta'ala aja, itu sudah janji Tuhan itu. Semakin banyak nikmat nang Allah beri lawan kita, semakin banyak jua nang hiri, nang kada katuju lawan kita. Seorang murid datang lawan gurunya. "Guru, minta doakan ulun, guru ai." Napa ujar gurunya? "Katsarallahu hussadak." Mudahan membanyakakan Allah nang hiri lawan ikam, nak ai. Mudahan membanyakakan Allah urang-urang hiri lawan ikam. Sebab semakin banyak urang nang hiri dengki lawan kita, itu pertanda banyak jua nikmat nang Allah berikan lawan kita. Amun kadada nang hirinya, berarti dasar kadada nikmat jua. Kita ni berumah kada, gawian kadada, hidup gelendangan. Datang urang, "Aku hiri lawan ikam." Dah lah nita. Maulah nita. Nah, tapi amun kita nih diberi Tuhan harta nang banyak, bini nang bungas, nah, ibaratnya tuh, napa ujar urang tuh, rumah bertingkat, nah, duit berlipat-lipat, motor mengkilat, bini ampat. Nah, banyak tuh nang hiri lawan kita. Nah, mun ini napa? Hutang bahambur. Nah, paribasanya tuh. Datang urang, "Hiri banar ikam nih, jar, ikam hutang banyak nih." Ada lah nitu. Nah, jadi minta afiat, minta afiat lawan Tuhan. Itu lima macam di dunia. Jam berapa ngarang sudah? Mun dibahas nih, kalimanya nih pulang, menjelasakan sampai jam 11 kita malam ini. Di sini kina, ini kita bahas. Anu, karena penting nih kina masalah akhirat pang nih nih. Napa amalan-amalan kina nang ini bukti afiatnya nih. Ya kena nang lima macam ni masuk ke alam akhirat sudah. Ketika handak mati, ketika dikubur, ketika di padang mahsyar, ketika ditimbang amal, ketika liwat siratal mustaqim. Nah, jadi lima macam afiat ni kena nampak di lima keadaan. Ketika handak mati, malaikat maut datang. Ketika di alam kubur, Munkar Nakir. Ketika di padang mahsyar, ketika di mizan timbangan, empat, ketika di siratal mustaqim. Nah, nitu. Jadi, afiat nang di akhirat nang lima macam ni kena di lima keadaan tu kena nampak lawan bila kabul di lima tempat tu kena nyaman kita, nyaman. Jadi jangan, intinya jangan maninggal doa afiat. Jangan maninggal doa afiat. Itu aja. Insyaallah kita sambung nang lima macam ini. Al-Fatihah.